16 December. Itum amei aphan nangkok alamthe abang lalo. Je penap 17 arni kimi APHLC asong amahang pathekji pu aputhak. Lake nelitum kipu kangtung abang ke ladak ke rat atum nanghudun nangne. Penap keseng ponji APHLC ke lake, ahokpet a-APHLC kali, alanglitum ke BJP asong pen Tuliram Ronghang kehai tangka pi pen kepaseng tong, kepaseng asong pen nang. Lasi dak abang nelitum rat atum nanghudun nangne. Pen alanglitum kejapon penap amit amei along kejapon, laso keseng along kejapon nelitum abang ke konane longle mafia tangho, border alongle chojor tot atum, lapen ke BJP adalal, mate BJP along amonit atum. Alanglitum amen lake nelitum jongdakpo, kechengsi lake James Hanse, Augustine Kramsa, Peter Tisso. Alanglitum Karbi Anglong, Karbi arat aphan chinghon thekji kosonlo, ilitum munsi damnang, athema pulote alanglitum Karbi arat alongle kithi pensi ha border, Nagaland border alongle, rat alongle patta bonaipo, patta bonai chonghupo, alanglitum thipo, lahai alongle kechojor tot atumsi penap laso asong APHLC amahang pathekji pu abang ke lake rat atum kosonsi kanghon, rat atum aphan kosonsi alanglitum kanghon pon thekpo. Lasi ladak abang ke rat atum chetudunde nangji pusi nelitum choningri pon laso amei along pon. Lapensi latum abang ke kehingnopik, Karbi Anglong arat kosonsi alanglitum aphan ning chethepo. Alanglitum kopilo? Hadak paklang, Autonomous State apharman pulo, Autonomous State apharman mate Hemprek apharman pulo. Te kaprek amen alanglitum cholong thekthedet ma? APHLC amen bek ma alanglitum kenang? Lake alanglitum bidi langno mate APHLC kejapon mesen dak inglong akhei lapen kaprek kaprek atum dak cherap chetu-olo, lake non MLA ke alanglitum haidetpo pu. Laso alanglitum kaphere, BJP atum kaphere ajoinesi alanglitum aphan tangka pi pen laso asong abang ke alanglitum aphan kepaseng toi. Lasi ilitum Karbi Anglong arat aphan choningri ingtung abang pulo, alanglitum APHLC amei, penap APHLC amei pen nelitum arjulong, anut aphan phone call pen than pusi pu, komatne volunteers atum nai, sot ta dak dolaplo. Laso alongsi abarim APHLC atum ta dolaplo, lasi dak nangchetram chetudun nang pusi alanglitum lasonsi rat atum aphan pamanghu. Lasi ladak ilitum rat atum manghudun nangne. Lake BJP atum akam, BJP asong pen amen kecheklang ke lapu lason lason pupo, sitame lake arlo alamlo, klangdaklo, lake BJP atum ketoi asai. Mate BJP atumsi laso asong keseng. Lalo. Lasi Bongo Sena achamcha atum amen jongdakpo, James Hanse, lapen Augustine Kramsa ta do pusi pu, lapen Peter Tisso, latum bang kethom chelangsi penap kevangji 17 arni December chiklo lo penaplo, atarik ke. Dak Gobos Field along latum song kimi pajabi pusi itum chinilo. Asong amen ta lake APHLC. APHLC ke kedotang. APHLC kachesong ke ingtangkring lapen Karbi Anglong lapen NC Hills lapen Assam arlo ke opposition kangtangkring ke APHLC anchot. Lapu-an kangtangkring asong kedodet aphi ta ako kaprek APHLC nangchengji abang itum ahin tang duklo lapen lason keklem kedetji aphansi itum ahin choningri-lo. Jongsi klemdet pulote kevangji arni APHLC asong pen ke sodak pen alak nangchesongji lapen laso along jongsi komatne aphan pasung dokok pulote lake alangtum si adai cheneng. Jongponji lapen alangtum nelitum lake ningduklo, nelitum asong amen en pensi penap ako asong kimi nangchengdunji pu abangke nelitum ningduklo lapen alanglitum sodak pen pinremlo. Te alanglitum chengdet pulote nanglitum asong pen kopine action lason ke, ason ke ni son dom. Action abang ke lapulo nelitum chingvailo. Jongsi alanglitum chengdet pulo tangte nelitum pen la chingvaibomlo. Alanglitum aphan nelitum sodak pen isi angsai angdeng deng ni. Non ma ke nelitum nangthandak thekthedetpo. Central pen jitu, central atum kopisi nangpingkhan ma halaso atengsi nelitum klemponpo. Si pen mei hapon nangkok aso along pen neli kini alam Karbi Anglong arat, Anglong aso tribal arat atum aphan neli kapachini kangtung, nelitum Yubing anatthu pen kapachini kangtung alamthe ke number isi, penap niphai throksi Durmi arni APHLC akimi amahang apathekji pu. Laso alam nelitum karjulonglok pen apot abang nelitum party hoi APHLC, JI Kathar akejapon APHLC arat kadokave atum abangke manghulo, lapen non lason angdeng along nangkelerok abangke APHLC kekroi arat atum abangke ningduklo, lapen ningduk chepaklanglo alangtum aphan. Lapen alangtum ahok hak penang nangseng binongpo, APHLC amen pensi alangtum klem binongpo pute nelitum APHLC hoi pen alangtum aphan sodak pen pinrem ponpo. Lapen alangtum aputhak keklem ponji abang lake Central Committee atum kopi tong kapinkhat pon halaso ateng pensi nelitum klem ponpo. Number isi lo lake, number hini abangke lahelo. Latum